Chakumazulo wa Lero pa 2 June 2025 pa social media pakhala pakumveka mbiri yosiyanasiyana ndipo zikudabwitsa kuti anthu amenewa zimenezi akuzitenga kuti. Kodi zimenezi ndizoona kapena ayi? A Situation Malawi iwowa alemba kuti make chairperson Justice Annabel Mtalimanja John Tembo tenders resignation. The Malawi Electoral Commission make chairperson Justice Annabel Mtalimanja has submitted her resignation letter. Only this publication can confirm. The resignation is currently pending approval from outgoing President Lazarus Chakwera, who is reportedly reluctant to accept it. Sources indicate that Mtalimanja has faced strong advice from family members arguing her not to allow herself to be used by political figures in a ways that could compromise her integrity and profession. Chakwera's delay to act on Mtalimanja's resignation are similar to those experienced in the resignation of UTM Minister Agnes Nyalonje, whose exit took time to be formally acknowledged by President Chakwera. As events unfold, it is becoming increasingly clear that Justice Mtalimanja intends to carry out her duties strictly in accordance with the law and the Constitution, not based on political allegiances or party interest. The Malawi Congress Party, MCP, and President Dr. Lazarus Makafe Chakwera have been put on notice. The MEC chair will prioritize legality and independency over partisan expectations. Akuti kumazulo omwe uno pa social media pamamveka mbiri ndithu kumanena kuti Dr. Mtalimanja kapena kuti Annabel Mtalimanja atula pansi udindo, ndipo iwowa alemba chikalata chimene akungodikira kuti president wa dziko lino apange saini. Koma zikumveka kuti sizoona chifukwa choti anthu ena akumangofalisa nkhani zaboza. So tatiyene mwina tikaona kuti nkhani ikumveka tizitha tayisata bwinobwino, komanso mwina ma media house akuluakulu akaona nkhani ina yake imene ilibe umboni weniweni ikutchuka kapena kuti ikufala, azitha kumayikirapo ndemanga kapena kuti kumayikirapo mlomo ndi cholinga chokuti anthu aziziwa choona chenicheni. So apa tiwerenga ena mwa makomenti amene akulemba anthu pa nkhani imeneyi imene ikutchuka kuti Dr. Annabel Mtalimanja achita resign, ndipo tionanso ma media house ena kuti alemba chani zokhuza nkhani imeneyi, chifukwa nkhani zimenezi ndi nkhani ndithu zikuluzikulu zimafunika kumazisata bwino. So apa tiwerenge makomenti a anthu potengera ndi mbiri imeneyi imene yatchuka mazulo wa Lero pa 2 June 2025. So tikamafika kumapeto kwa video iyi tiziwa chenicheni chimene chikuchitika malingana ndi ma sources onse amene titaone okhuza nkhani imeneyi, chifukwa sitikufuna kuti nkhani zizitchuka zaboza. Tikufuna tiziziwa chilungamo chenicheni chimene chikuchitika mdziko lino la Malawi. Apo Sadimba Samuel akuti olotambalata dikula. Ed Thompson akuti if that is the case, she is in the right direction. Looking at the political parties and other stakeholders, how they condemn this mathematic system. Chibwana Leonard akuti galu wa munthu wasowa nkhani iwe, ukulimbana ndi munthu woti mulungu ndi amene anamusankha chisiru iwe. So ameneyi ndiye kuti akuziwa kuti zinthu zimenezi mwina ndi zaboza. So kumapeto kwa video kumene kutanena kuti ndi kumene titaziwe chilungamo chenicheni kuti kodi nkhani zimenezi zayambira pati ndipo chilungamo chake ndicho kuti chani. Patrico Kantambo, koma DPP, you still believe lies, you cast votes for you, we shall see. So amenewo nawonso zikuoneka kuti ali ndi maganizo okuti zimenezi ndi zaboza.
Shama kuti Justice Annabel sakupanga resign, continue dreaming. Dinjiwala kuti she can't resign, she has done a lot of damage already. Chifundo chitimbe akuti amene mukulesa pitani pa Times akunena adi zoona. So sitikuziwa kuti Times yake ndili, ndiye monga mene tanenera kuti pakamatha video imuziwa kuti kodi Annabel Mtalimanja wachitadi resign kapena ayi, chifukwa tiona ma reliable source onse kuti alemba chani zokhuza nkhani imeneyi. Kukula mutu ngati zungu wagwanayo, so ameneyo munamuchona mugofi walemba choncho. Mukatero mwachita ndale amene ndi Brighton malonjezano khuze. Tidings achita bwino. Koma nde mathatu zoyankhula mungoti nazombwe social media sivota abale muzalira. So pamenepa ndithu pali ma comment ambiri pa situation Malawi. Tiyeni tuonenso one of the reliable sources imene nkhani ikachitika ikakhala yolondola kumeneko ndi kumene anthu ena amathamangira kukaona tiziwe kuti kodi nkhani imene yokuti Annabel Mtalimanja wamkulu wa Meki wachitadi resign Ndizoona kapena zaboza. Tione ku Nation Publications. Apa ndi pa Nation Publications Limited kumeneku tione kuti iwowa alemba kuti chani zokhuza nkhani imeneyi. So chosangalatsa ndi chokuti iwowa alemba kuti fake, ndipo ayamba ndi kulemba kuti Malawi Electoral Commission MEC has refuted social media reports that its chairperson Annabel Mtalimanja has resigned. This is according to the statement from MEC, which states that Mtalimanja, a judge of the High Court of Malawi, remains fully committed to her law and continue to discharge her duties in line with her constitutional mandate. Part of the statement reads, there has been no resignation and no such development has occurred within the Commission. The Commission strongly argues members of the public and all electrical holders to desist from fabricating, sharing, and amplifying false information, especially during crucial period of preparations. So chosangalatsa ndi chokuti national publications nawo alemba kuti fake zimenezi ndi zaboza, and kwa anthu amene mumakhulupirira nkhani yokuti Dr. kapena kuti Annabel Mtalimanja achita resign, sopano chilungamo mwachiziwa. Timanena kuti si wina aliyense amene angalembe pa social media ndi mungamkhulupirire kuti zimene walembazo ndiye zoona. Pamafunika kumapita kuma reliable source, online news platform kukapanga emphasize pa zimene zinthu zina zimene zalembedwa, kapena kuti kukapanga confirm kukapanga confirm kuti kodi zimene akulemba anthu enazi ndi zoona kapena zaboza. So tithokoze National Publications yachita machawi ndithu kuyankhapo pa nkhani imeneyi. Chimene chili chinthu chosangalatsa, ndipo chimene timapempha kuti mwina pa nkhani ngati zimenezi zikamatchuka anthu ena asanafikire kulemba kumavomera kumatani, ma reliable source amenewa azithamanga ndi kulemba zinthu zimene zili zoonazo, kusiyana ndi kuti azingowasiya olemba zaboza zimene zimapasa mpata kuti iwaja nkhani imeneyi izifala ndithu. Ndipo akaona kuti ma reliable source platforms sakulembapo kanthu, anthu mwinato amazaganiza kuti izimene zitu ndizoona. So awa ndi ena mwa makomenti amene akulemba anthu kapena kuti akuchita komenti pa samba limene la Nation Publications, anthu amenewa akuchita komenti pamenepa. Ena amene mwa makomenti ndi amenewo. So pano tikatha paso tionanso one of the reliable source news online platform imene ili MBC, kuti mwina iyo ngati yaboma yankhulapo chani pa nkhani yomweyi. Tikunena kuti nkhani zaboza kapena kuti nkhani ikachitika tizitha kumakhala tisanazifalise, tisanalembe pa masamba wathu, tiziona ma reliable sources ena kuti alemba chani. So MBC ndi inanso mwa reliable source imene anthu ambiri amayidalira pokamba zachilungamo kapena kuti pokamba zinthu zolondola. Tione kuti iwowa alembaso kuti chani pa samba lawo la mchezo la Facebook. MBC Digital, Mtalimanja sanadule pansi udindo. MEC,
Bungwe loyendesa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lati chikalata chimene chikuyenda masamba a mchezo chonena kuti mkulu wa bungweli a Justice Annabel Mtalimanja Watula Pansi Udindo ndi chaboza. Muchikalata chimene MEC chatulusa ndipo wasayinira ndi mkulu woyang'anira zofalitsa nkhani ku bungweli Asangwani Mafuliwa, bungweli lapempha Amalawi kuti apewe kumvera ndi kufalitsa nkhani zaboza. So zimenezi mutha kuona kuti ndi zimene timakamba zomwe zija kuti tisanayambe kufalitsa nkhani zaboza kapena kuti tisanayambe kukhulupirira ndi kuvomereza zimene ena apeka mutu mwawo ndi kungolemba pa social media, tizitha kumakaona ma online platforms amene ali odalirika, ndipo mwa imodzi mwa iwo ndi MBC, ndipo zimenezi zaziwika kuti ndi zaboza. So MBC so tithokoze kuti atazimva zimenezi adachita machawi ndi kulemba pa page yawo kuti zimenezi kutchukazi ndi zaboza. So tipemphe ndithu kuti pamene tikupita kuzisankho ma online platforms odalirika, mukamva nkhani muzitha kulemba pa Facebook page yanu kuzilesa kapena kuti kuzivomereza ngati zili zoona, kupewa kuti anthu ena angamafalitse zinthu zoyipa. So tikusiyani mukuwerenga makomenti ndipo timve ena mwa makomenti amene inuyo muli nawo.